saluhna hamisian parhalado hakabi pesentosa Samarinda pasahaton selamat datang doho selamat beribadah tusde ruas nihuria nama dohotai parmingguata sedarion terlumubi turuas nihuria na odope parjolo sehali madohoti parminggua di gerejaon rakmahita majagaon atau manon di marminggota tabongoti ma parsaurata do Tuhan debata di bagasa dame do lasni roha maret de mahita. Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar to di perbadia na tumapalangi dohot tanoon amin pardenggan basa do Jehovah tau partanabatoa di ari hagugotan jala ditada doakan na marhaposan tuibana haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami para si rohana sumurung. Say togihon mahami tu anakmu asaibana na punahami. Lehon madihami haporsyaw na sitong
asa holan hosabing haposan nami, unang luas huria maraposan tuaka na dihasyanganon, ay holan hodo haposan dot hapurusan, saya si maroham, patuduhon tuhami dalam dihatuaon, asa jupang hami asineroham nagodangi, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhan Maria Demeta. Tatangihon ma patin debata iman atas surat sian Yesaya 41 ayat 10 songonom ma di sisin unang humabiar au do donganmu unang biahatan ho ayau do debatam au do magugoyhon ho hut mangapuli ho hut maniopi ho marhite-hite siamun di hati goranmu ima patin debata atong ramangilo gogo mahita tutuhan debata taringo tu patik nai ale Tuhan debata sai perkuku imahami mangulahon na bar tu patik ni amen tabigema ed puji-pujian sian penguan kor ama
Mari di mahita. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na suatu dosan sitopanasa na adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujulom manopoti dosa nami akan nahula kami marhite-hite sian pangalason nami di patikmu. Ima marhite-hite sian tubuh-tubuh ni rohan nami narwai. Nang sian pakataon nami nasoture. Rodi pangalaon nami di hisap-hisap ni rohan nami. Natamasi tutudo ho na ukum kami ala di dosa nami. Alain nata sosol bagi do kami nuaing alani. Asima roham di kami, ale di bata nami, perdengkan basa jala para si roha doho, alanya anak hakolongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami sa luhuna, jala suruh matodim perbadia tu roh nami be, asa tarbain hamangului, ho di bagasan hati goran dot habaliaun, gabi saat kami Tuhan nguluan na sudah. Na pinarbagagam dia kana porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringo tu hasesani dosa. ICB mangulon akan na pilih ni debatado na mamitori. Ise do mandabu uhum hamagoan Kristus Yesus do nang mate ala dada holani nang mulak mangolu do jala disiamu debatado ibana mango digon hita hasangapon ma di debatana de gijang. Amen. Tabigema de puji-pujian sian punguan kor ina kamis.
Tatangion ma hatan di bata turpuk epistel di mingguon imanata surat di 2 Korintus bidusada mamuka ayat 15 rodi ayat 24 tajahama masih kasoring songonom madidok dising mga sahon i tibuhyadro hutahi ro manopot hamu asa 2 hali hamu marlas niroha Ang mamulus doaw siyan hamu, laut tu Makedonia, jaladu siyan Makedonia, mulak tu hamu, asa hamu pataruhol ahu tu Judea. marnyang niroha duau tumahai manang marguru tu sibuk do tahiki gaberap do diau hata olo do hatadang ai Yesus Kristus anak ni debata na hubari taun hami tuhamu rap doho Sicilianus do Timoteus dada gabi olo ibana do dang tunghot do hata olo marhite hite ibana Ay manang kami di bata, kami olo do di bagasa si Bana, wala marti di Bana, alai debatado pahoton hami rap do hamu tubagasan Kristusi jala dimiahi hami alai debatado duhujo saksi nito dikku pabuah hamudo huolani ubain sorodo pe au tukorin ido sahana martua do na tumangihon hatan di debata jala nau peopsa amen tabigema edde puji-pujian sian kor sola gracia
Demaita. Taha tidakon ma haporsiotai songon na hina tidakon ni dongata sa haporsiaon di sa dok portibion rakma hitamadok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumapalangi dohotano au porsea di Yesus Kristus ana debata Jehovah na sesadai imana tubuhon ni si Maria nagabe-gabean siya tod di porbadia andorang suabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuman ni selatus na mati tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tubano toru dung ditanom na mula mangolu diari patuluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun debata Jehovah amanai pargogo na satudosani di simay banay pagmanusugot tanoon manghumi halat na mangulu do na mate au porsea di tod di porbadia daladong sada huria na badia huria topon na Kristen akan na badia doho dia sani dosa doho dihatay na maddo mula mangulu sugot dagnaran ng mate doho dia ngoduan na surasuda. Amin. Tabigi majo titing namasa doho si pamasao di minggutta sa darion. Salam. Horas madihita amang inang. Tikting Huria HKBP Sentosa Resort Sentosa Samarinda. Minggu Pasiahon Dung Trinitatis. Topik Say nasaud do na pinarbaga ni Jehovah. Minggu 2 Agustus 2026. Naparjolo pertangyangan sektor. Di hari Selasa tanggal 4 Agustus 2026 di Patupa pertangyangan sektor di sektor Sada. Di bagas ni keluarga SM Sinaga Inang Boru Pasaribu. Di sektor 5 di bagas ni keluarga SP Silitonga Inang Boru Nababan. Di sektor 7 di bagas ni keluarga Situa S Aritonang Inang Boru Siagian. Di sektor 8 di bagas ni keluarga Situa H Sidabalok Inang Boru Silalahi. Di sektor 3 di bagas ni keluarga S Sinaga Inang Boru Hutasoit. Dohot di hari Rabu tanggal 5 Agustus
2026 pertanggungan sektor di sektor 2 dibagas ni keluarga T Saragi Sidabutar Inang Boru Manik. Di sektor tolu dibagas ni keluarga Situa JM Pasaribu Inang Boru Sinaga. Di sektor 4 dibagas ni keluarga HJ Simajuntak Inang Boru Pardosi. Dohot di sektor onom dibagas ni keluarga R Butar-Butar Inang Boru Nababan. Di sektor 10 dibagas ni keluarga C Hutapea Inang Boru Sinaga. Alamat Boy Mataida di Tikting ni Huria naong di-share di grup sektor tam masing-masing. Napaduahon jemaat na marulang tahun. Hobar tu data na masuk tu Huriata torop ni ruas na marulang tahun di bagasan minggu godang na 37 halak. Hata ni debata iman atar surat di Filipi 4 ayat 8. Akup ni ali akadongan pikiri hamuma nasa parange nasitong na daulat na tigor na botor na uli na dinggan begion ni roha ni sudi na targoar haburjuon na tahu puji-pujian. Tusude ruas ni Huriata na marulang tahun hupasahat ahamima selamat ulang tahun panjang umur debatama madongani uhud nama masu-masu kita. Ruas na baru mamuka sadarion gabe ruas ni Huriata ma keluarga Walden Gofe Sihaloho Inang Rona Manikting Boru Napitupulu. Rap dohot sahalak yanakon nasida, ro sian Huria HKBP Sendawar, Resort Sentosa Samarinda, Distrik 27 Borneo. Maringanan di Jalan Turi Putih, Tolu Blok E, Perumnas Bengkuring masuk sektor onom. Pindang idoma tuhamu ruas ni nabaru, na mendaftar jongjong mahamu di nganamu amanginang. Moleate. Warta pernikahan warta paduahon. Naing majalo pasu-pasu perbagasoma. Fritz Dana Geopani Lumbantobing. Anak niamata B Lumbantobing. Tubuh ni inata F Boru Sitopul Nahinan. Ruas ni Huria HKBP Sentosa Samarinda. Maringanan di Jalan Ring Road 2 nomor 77 Samarinda. Dohot Oroana Silvia Luciana Boru Sinambela. Boru Niamata B Sinambela, tubuh ni inata M Boru Marpaung. Ruas ni Huria HKBP Sentosa Samarinda. Maringanan di Jalan Bengkuring Raya Blok A nomor 3 RT 002 Sia Samarinda. Pamasu-masuan di Patupa di hari Sabtu tanggal 8 Agustus 2026 maringanan di Huria HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu Distrik Walu DKI Jakarta. Udutna sakramen baptisan kudus kuartal kedua. Di hari Minggu tanggal 10 Agustus 2026 pukul 10 WITA di permingguan Arian di Patupa Huriata Padidion Nabadia kuartal paduahon. Pinabotohon ma tuganuk natoras nanaing mabuan ianakon na terdidi asa didaftarhom ma tu situa sektor B. Marguru terdidi di Patupa di hari Jumat tanggal 7 Agustus 2026 jam 15 WITA di konsistori gereja. Tuaka na di luar kota na soruas ni Huria dibuan ma surat pengantar baptis sian gereja asal. Persembahan amplop khusus diakonia Huria. Sadarion di Patupa Huriata do pilihan amplop khusus
dana program diakonia huria, pinanggidohoma partisipasi sian ganup ruas. Pendaftaran katekisasi CD tahun ajaran 2026-2027. Telah dibuka pendaftaran katekisasi CD HKBP Sentosa tahun ajaran 2026-2027. Bagi orang tua yang ingin mendaftarkan anaknya untuk mengikuti pembelajaran CD, dapat mengambil formulir pendaftaran di konsistori dengan melampirkan fotokopi akte baptis. Udutna, pada hari Sabtu, tanggal 8 Agustus 2026, dilaksanakan pendalaman Alkitab untuk remaja. Diminta kepada anak kami remaja untuk menghadiri acara tersebut. Bunga altar, naparedehon bunga altar sadarion ima keluarga Nyonya Sihaloho Boru Hutapea, sektor Sia, Moleatemahu pasahat hami tuhamuna, Said tuhatama namanggohi pasupasuna tuhamu tujulan nyarion. Nisosohon ma, tuhita ruas, molotung adong haradiota lau patupahon bunga altar, di pawotohom ma tusitua sektor nabe mauliate. Laporan keuangan. Penerimaan huria 45% non sentralisasi 12.540.610 rupiah. Pusat 14.720.510 rupiah. Pembangunan 1.150.000 rupiah. Kategorial 1.800.000 rupiah. Pengeluaran huria 7.410.000, pusat 14.720.510 rupiah, pembangunan 7.825.000 rupiah, kategorial 600.000. Saldo kas huria per 31 Juli 2026 622.241.847 rupiah. Saldo kas pusat 0. Saldo kas pembangunan 13.326.422 rupiah. Saldo kas kategorial 16.207.000 rupiah. Jumlah saldo kas keseluruhan 651.775.269 rupiah. Pilihan tahun, dohot iuran pembangunan, petugas ibadah sekolah minggu, prokantor dohot multimedia, dohot tikting parhepengon boi mataida di lembaran tikting naung di share di grup sektor ta marsada-sada. Iman sahat ni tikting ta di magasan minggu tahun, mola tema. Sian lasni rohata, tapasama peliata sadado sadabe, tapasa ditiki hita marede mahita.
Dame ni debata na sumurong siyan saluhut na roha. Imana mga ramuti ate-ate dohot pikiram muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Horas madihita saluhut na. Di hamudamang dohot dainang na hinaholongan ni debata. Hatani debata turpuk jamita di minggu pasiahon dung Trinitatis sadarion. Iman natar surat di buku panurirang Joshua bidu 20 sada mamukasian ayat 40 sahat rodi ayat 45 hujahamatuhita saluhutna songonomma natar surat hatani debata. Jadi di lehon Jehovah tuhalak Israel sadok tanoi nani warihonna lehononna tu opunasida gabe di papatu nasida tanoi laos maringat disi dungi di pasonang Jehovah ma nasida humaliang hobar tu saluhut nani warihonna tu opunasida jaladang manahan musuh nasida nanggosada maradopon nasida di pasahat Jehovah do luhut musuh nasida tutangan nasida dang adong tertading nanggosada sian saluhut hatana denggan akka na pinabuan ni Jehovah tu pinopar ni Israel tung luhut nadoro. Ima sahat ni hatani dibata alai hujahamatuhita natar surat di bahasa Indonesia. Jadi seluruh negeri itu diberikan Tuhan kepada Israel, yakni negeri yang dijanjikannya dengan bersumpah untuk diberikan kepada nenek moyang mereka. Mereka menduduki negeri itu dan menetap di sana. Dan Tuhan mengaruniakan kepada mereka keamanan ke segala penjuru. Tepat seperti yang dijanjikannya dengan bersumpah kepada nenek moyang mereka. Tidak ada seorang pun dari semua musuhnya yang tahan berdiri menghadapi mereka. Semua musuhnya diserahkan Tuhan kepada mereka. Dari segala yang baik yang dijanjikan Tuhan kepada kaum Israel, tidak ada yang tidak dipenuhi. Semuanya terpenuhi. Kita mendengarkan sebuah cuplikan lagu yang boleh menghantar kita untuk mengawali khotbah kita pada pagi hari ini.
damang dainang na hinaholongan ni di bata, molo tapayuhut di mona ni lagui madok, ditiki huadopi pardalanan ning uluon, sipata maoldo, dang songon sita-sita ni roha, sipata lilu, gabe tubuh do pikiran madok dia madalan sidalan aku. Dia masih pilih tokku. Alai hatani na porsea madok pilit ma hanguluani. Buasa ikon piliton dalan hanguluan ala ido baga-baga ni debata tuhita saluhut jolma na dihasianganon. Karena Tuhan menjanjikan kehidupan, bukan menjanjikan duka cita, bukan menjanjikan kematian, tetapi hidup yang dijanjikan Tuhan bukanlah seperti apa yang kita bayangkan di tengah-tengah kehidupan kita. Alana molota sukun noaing dirita ganuk marsada-sada parngoluan sisongo dia ma. Natahirim di tonga-tonga ni parnguluat taon. Totu sudedo hita mangalusi jala madok hanguluan hasonanganido. Hanguluan hasonangani dang pitor robuti. Ala ikon mamolus ragam. Alanido ubahen didok pardalanan ning uluta ima proses untuk menuju jalan akhir di mana janji Tuhan harus digenapkan. Bangsa Israel asa sahat tutano pinarbagai 40 tahun manasida dibentuk dengan berbagai macam persoalan. Dadaholan persoalan partodion nasida alai dohot donang bohal parnguluan dingulu siapari alani do ubahen deba nang sian tonga-tonga ni bangsoi madok ise do pilitokku dala dia do si hutonokku hatani debatado manang pikirakku manang gugukku manang ulaukku. Masai gajang dalan Nabi Nulus ni bangsoi lasongoni donang pardalanan ning uluta. Adong dohita nong marumur 70 tahun molopola sahat tunamar pahopu hita dang proses instani. Dang pitor sahat manang ape pitor marpahopu hita di hasianganon. Sude berproses dui. Molo dilehot debatado di hita sinamot ianakon padaraman parngoluan ipe berproses dui. Dang pitor rohita sian buano pasogit pitor adong suksuk sahat hita di Samarindaon. Sude berproses. Molo di ujungna di lehon debata na pinangidoni rohata marhite-hite tangyakta. Sadado na ikon taingot anggo debata dakya sudat padanna na pinarbagana tuhita. Janji Tuhan tidak pernah tidak terjadi di dalam kehidupan kita. Alanido naking didok diturpuhon baga-baga ni debata janji Tuhan adalah iya dan amin. Ala yang goja jita tudongan boido holan baga-baga. Boido holan pakirimon. Boido mabanjut ni roha. Boido mabain hacit ni roha. Boido mabay parbadaan aladang tagohi jaji manang padatai tudongata. Alayang go debata dangadong
nanggo sada pepadanna tujolmai naso di pasaut debata. Anggo hita ditongani bagasta molo marjaji ama tu ina neng manugion anggo bulan depan liburan majo hita tu Jakarta. Mungkin hita natora singa marjaji tu yana kota nanti liburan sekolah kita jalan-jalan ke Bali. HP tiba-tiba harga tiket. Pitor 7 juta sahalak salilao. Pitor Roma natorasna madok tu dak danahi. Doli nggak jadi kita pergi ke Bali ya. Kenapa mami? Tiket satu orang mahal 7 juta satu orang. Nang pehira sotar jalo dak danahi. Ala nunga dijajihon. Gabe didok natoras nama. Nanti di lain waktu. Kalau tiket sudah murah. Kita pergi ke Bali ini. Alai buido moru lasni roha. Ala sudat na pinarbagai. Buido marsak. Ala dang saut na pinarbagai. Ala nido ubahen. Padan ni debata tu tonga-tonga ni bangsa Israel borhat doi sian hasatiaon ni debata tu tonga-tonga ni bangsa Israel. Janji Tuhan berangkat dari kesetiaan Tuhan terhadap umatnya sendiri. Manang songo dia pe pangalahon ni bangsoi tetap do debata satia. Manang namani bil pe bangsoi tetap dosa tia debata mamereng manogu-nogu paingoton bangsoi ido halak nabui maka tidakon pabahenan di debata. Anggo dihita hajol maun gari parpadanan di gereja boido sega pardongan saripeo. Masih haholongan do bawai do buru-buru. Majalo pa masu-masu do sia tonga-tonga ni bagas joro ni dibata. Alai didok naung pinadomu di dibata dang jadi sirangon ni jolma. Alai aladang satia. Boido sega parumah tanggaon. Lului dalammu, hulului dalakku. Anggo dihajol maun masalah ketidaksetiaan boleh berpisah. Tetapi Tuhan tidak pernah berpisah dengan umatnya. Tuhan tidak pernah meninggalkan umatnya. Sekalipun kita telah melakukan banyak kesalahan terhadap Tuhan. Alayang go Tuhani satia do paihut pardalanan ningoluta. Jala ido refleksi di hita. Di tonga-tonga ningoluon. Tung ise mahita molotung pesipata tao sepadatta sipata manibil sian padan naung tauduki gabedang olo hita manisa dosa ni dongata. Tuhan saja mampu memaafkan kesalahan kita, tetapi terkadang kita paling sulit memaafkan orang yang telah mengecewakan kita. Uradu yamang padita anggo holat dihata. Alai maul dui di dalam realitas kehidupan benar. Tidak segampang itu menerima maaf. Karena terkadang kata maaf itu belum tentu terrealisasi dalam tindakan perbuatan kehidupan kesehariannya. Alai debata di bagasan turpuho didok tudos do. Songon namasa di tonga-tonga ni bangsoi. Alai debata dang lupa ibana. Na pinadaton nai di tonga-tonga ni bangso nahina holongan. Na paduahon sian edei boido pasunggul hotuhita didok. Ku tak tahu, ku tak mampu, ku tak sanggup. Hanya kau Tuhan tempat jawabanku. Heado manginang adong ruas ni huria pabuahon pergumulanna nilehom ma sada pamikirion gabe didok ma bohado bahenokku amang hahuranganna hape mangalului hahurangakku soi nama
jagonan ini. Karena sebenarnya amang dan inang tidak perlu kita mencari-cari kesalahan, tetapi bagaimana kita meminimalisir kesalahan itu menjadi sebuah pengampunan. Dangadong hitauna sempurna, baik di dalam rumah tangga, baik di dalam pekerjaan, baik terhadap anak, baik terhadap orang tua. Alaniaha, alamarhaga liot dohita di nguluton, alamarhaga liot jalagok hahuranga dohita di tonga-tonga ni ngulutan ng pangalahota, alay didok unang ho mabiar. Molo portibiodo tatiop tubudo biar niroha. Alay molo tuhanido tatiop, ingot ma di ujung anggo di pardalanan ning ngulum ido ubahan didok say songon sor hapadati do nguluon. Sipata di gijang, sipata di tonga-tonga, sipata di toru, songonido pardalanan ning ngulu ni bangsoy. 40 tahun ma bangsoy paimahon padan ni di bata. Jala mungkin seolah-olah naung dauna sida ditinggal hod debata, seolah-olah dang diingot debata be padan nai na mga warihon tunasida huta nagok situa niloba. Tapi janji Tuhan adalah pasti ya dan amin. Buhado huriata di bagasan partikianon. Dihilala hamudo pe amang inang ruas ni huria HKBP Sentosaon. Lojamuna asabuy jongjong bagas joroon. Dingot tamudo pe halo jom muna. Gari di tahun 2010 dolo dope hubereng bagas joroon. Say hubereng dope skopel patarik-tarik tano ni gari jaon. Mungkin seolah-olah tubuh di bagasa pikiran muna ruas. Sadi hari do Tuhan bui jongjong bagas joroon. Sadi hari do Tuhan bui ruas ni huriam. Sonang so haribu-ribuan mian di tonga-tonga ni bagas joroon. Hira manatap nasotarida. Ala jupang do di partikian. Bui do honon hira so masuk bilang-bilang do hita. Alay ingot ma anggo debata dibilangi do sakap ni lomo ni rohana di tonga-tonga ni huria HKBP Sentosa. Dia ma au salah satu pendeta na bersyukur, pandita na bersyukur do duksa Sentosaon. Puasa tolu mana ni huriaon na masuk tu akmil, setiap tahun selalu ada anak HKBP Sentosa yang masuk menjadi taruna. Saminggu parpudion sudi media sosial memposting akka gelengna na masuk tu akpol, tu akmil, tu angkatan darat, angkatan laut, angkatan udara. Alai hudok omma padan ni debata tu tonga-tonga ni huriata. Apa janji Tuhan? Nang pehira maol, nang pehera sotuk, alai taingot ma. Janji Tuhan itu pasti iya dan amin. Alai dia mah nanang dibereng debata sia tonga ni ngulu ni parhuriota na parjolo ima hasatiaon. Di tonga-tonga ni ngulu na songon ruas ni debata. Hasatiaon na takas marhite-hite pabahenan na tabaen tu harajaon ni debata. Jala ingot ma dang marisuang nanile hommu tu harajaon ni debata. Ala padan ni debata. Pasti do masa di tonga-tonga ni nguluta jala terjadi pinomat diaka iana kota. Damang dainang na hinaholongan ni debata. Surah husukun tuhita. Adong do peinang tangyang muna somaralus. Ate akainang. Unang muduhuduk dang binoto na muduhuduhon. Adong dope tangyang muna somaralus ya debata. Adong. Adong tangyang muaka amang na somaralus ya debata. Aupe. Adong do tangyakku na somaralus. Satu partikianon. Dilehon debata.
Alai boy do hita gabe madeli aladang maralus de bata nuang mangalusi tangyaktai na mungkin 10 tahun na salpu tangyakta dang maralus do pesatu sadarion na mungkin 5 tahun na salpu tangyakta adung-adungta pangalu-aluota tu de bata dang maralus do pesatu sadarion. Alai ingot ma debatado na uboto alai tangyang mi pangiduam mi di partikianna di lehon debata dui ala jaji manang padan ni debata olo dohot amen. Napaduahon heado hita sahat tu sadarion naso mangadopi hamaolon di parngoluan mamukasian bajar-bajar hita doli-doli hita marumah tangga hita marianakok kita marpahupu hita adong dosia tonga-tonga muna amang naso mangadopi hamaolon martudu majo molo dangadong hera jalat tol parngoluanna setia dipangido ilean setia ilului dapot molo dipangido malum sadarinai satonga ari pitor malum adong dang adong bahasa karena terkadang ketika Tuhan memberikan apa yang kita minta yang sering terjadi adalah lupa madok mauliate. Setelah saya memiliki apapun, setelah saya mempunyai apapun, yang sering terjadi adalah lupa madok mauliate. Saya taripudo sude alani gogota. Saya taripudo sude alani hebatta. Saya taripudo sude alani haboyota. Hapesa sitongna. Si lehon-lehon ni debata hobar tu partikian na dui. Sia dia bui tabere ngamanginang molo hipasi tanuaing ngajago molo lihat Tuhani selama 1 tahunon hipas. Abe tau beriku ngamok kolokol ngamar rumah sakit. Artina sudi si lehon-lehon ni debata tu hita martiki dui. Martiki dohita hipas, martiki dohita marsahit, martiki dohita marsak, martiki dohita di bagasan arsak, martiki dohita di bagasan situasi. Alai anggo pangidoata say unang masonggop. Adong dohita manginang na mangido Tuhan loas maau mangadupi hamolonon. Adong mulubui gari di jalan tol Balikpapan Samarinda. Tong do marbutul-butul dalani. Hape neng tapangido songon jalan tol Jakarta. Dangadong galubang. Hape nguluon sudedo ikon berproses. Sude nang pardalanan ningulut taon sudedo berproses. Alanido ubahen. Debata mangidohon tuhita jala marningot di padanna sada naing dohita akan naporsiai marnida naung binahen ni debata di pardalanan ningulut. Berek kamu majolo dirimu nasa diri akainang dohot amang. Bereng jo atar bereng majo dirim. Ise doho sonari sian najolo. Siapakah engkau saat ini ketika engkau di saat yang lalu? Dia do ulas roham di masa lalu atau masa kini? Ate sola geraja utabo do dihap anggo sola geraja masa lalu do utabo ate alana neng mulak posok ayo tong. HP edeida madok da kaulahan bemulak poso. Alai molo di masa kini di hatua muna gabeneng mulak kamu tu masa lalu. Daun be. Alai molo di berek kamu masa lalu aha mana yang dohonom mutu masa kini. Aha mana yang dohonom muna amanginang parsola gracia. Mau liate.
Dan itulah iman orang yang benar, mengucap syukur. Karena ketika kita melihat masa lalu, belum tentu atau kamang persoala geraja, anggota tidak dana kamu, apalagi di zamanmu, ugurang radiallah kamu garong daripada boras idahan. Ala zaman VOC dope zaman nasida. Molo tupungan ina kamis ngatar jok mengalang roti tawarom. Ala pitor bagak-bagak. Anggo ina sola gereja dihatuan nasida pe asa dipermak marhiti salon. Anggo badak ni alahon na jolo pipa 5 dua tenang. Molo karingat tormaderder lui. Alai molo binereng di masa lalu tu masa kini dohonot tama mauliate Tuhan. Karena apa? Semua yang saya dapatkan hari ini adalah karena janji dan rencana Tuhan di dalam hidup saya. Alaniaha ala padan ni debatading hadiriot taganuk dingolutta secara pribadi, janji Tuhan adalah ya dan amin. Hamu iko songono dosugut, ho iko songono dosugut, ho iko songono dosugut. Persoalanna narumikot ima satia dohita di padan parngulota maradupon debata anggo janjini debata hoddo jala dipasahat do dipartikianna ale buhama hitanuain alanido ubahen anggo di debata adang adong nasudat anggo dihita adong do nasudat gari nunga marhata sinamot nunga martupol nang tarpasu-pasu nama bubar. Sipata dang adong alugu, dang adong udan, boy sudat. Adong dosongoni barita. 2 hari nai nama ngadi jauh parana parumainna. Laosogot nama melarikan diri parumain. Adong dosongoni, adong. Adong do napola sampai mardaddo. Parboru alalari sobinoto boruna adong dosongoni adong alai diajar hot tuhita dang adong sudat ianggo di padan ni debata alaniaha karena di ayat ke-45 firman Tuhan berkata dari segala yang baik yang dijanjikan Tuhan kepada kaum Israel tidak ada yang tidak dipenuhi. Ingat tamu hatani debata tidak ada satupun yang tidak dipenuhi Tuhan janjinya, semuanya terpenuhi. Molomar pada debata dihita, pasti do lehonon ni debata, alai dipartikian ni debata, dang dipartikiata. Alani hamu damang dohot dainang, manusia bisa berjanji, tetapi manusia juga bisa berubah. Janji juga bisa berubah karena keadaan. Ngamar jaji imanatun atorasna hutongos peomada uang natalmu nina hape tiba-tiba terjadi sesuatu hal marsahid inat tanah ikon operasi dan segala macam ujung naga bedi telepon manatorasna oma dang bui be hutongos pasi natalmu ay marsahid parumain monoaing di rumah sakit. Kita bisa tidak memenuhi janji kita karena terkadang terjadi perubahan di dalam kehidupan kita. Alai anggo debata, ahap namasa, apapun yang terjadi, sekalipun dunia ini bergoncang, tetapi janji Tuhan tidak pernah tidak terjadi. Tapi kedo di bagasan minggu-minggu nasalpu, damang dohot dainang Jepang kembali dilanda dengan gempa bumi. Bahkan di Sadok Portibion, Holland negara Jepang do hampir setiap tahun itu selalu dilanda gempa bumi. Ale tabereng ma saat tu sadarion mulai najolo, mulai terkena bom Hiroshima dan Nagasaki sampai sekarang ini Jepang yang sekalipun dalam setiap tahun adalah negara yang ditimpa gempa bumi, tapi Tuhan tetap memelihara kehidupan mereka. Lam hitam alani
didok hatani di bata tu hita sadarion dia do nanaeng peopota di ngulutan. Tuhan pasti memberi ketika keadaan kita sulit. Jeremia 41 ayat 10 madok, janganlah takut sebab aku menyertai engkau. Janganlah bimbang sebab aku ini adalah Allahmu. Aku meneguhkanmu, bahkan menolong engkau. Aku akan memegang engkau dengan tangan kananku dan membawa engkau kepada kemenangan. Tuhan tidak menjanjikan hidup kita ini tanpa masalah. Dakya di parbaga debata di ngulut tahun nasota adopi pergumulan. Tetapi ingatlah bahwa di tengah-tengah kehidupan kita yang bergumul, di tengah-tengah kehidupan kita yang penuh dengan dinamika, di luas debata hita mangulu, dada di jajihot debata tu hita, toktong saliling ngulut di bagasan hahi pasok kita. Pasti kita pernah sakit, pasti kita pernah sehat, pasti kita pernah tertawa, pasti kita pernah menangis. Sugari di suku debata tuhita amanginang. Dia mapili tommu. Saleling ngolum mekelho. Saleling ngolum tangiso. Saleling ngolum hipaso. Saleling ngolum marsahito. Saleling ngolum sonako. Saleling ngolum marsako. Dia donata pilit. Molomek kelanong bapak Nora diri pute tangga ngamar say roha ho. Ay holan na mekkel bapak sinora ninna. Ay sohea songonon ninna. Alanido ditangyak tamadok. Unang ma. Ahiro inang. Unang ma. Lomo ni rohaku. Lomo ni roham manasau. Apakah itu senang? Apakah itu susah? Apakah itu keadaanmu sehat? Apakah keadaanmu sakit? Jangan minta, tapi katakan dalam imanmu, Ali Tuhan, unang malomo ni rohaku, lomo ni rohamma nasau. Karena kalau kehendak Tuhan yang terjadi, Tuhan sudah mempersiapkan seluruhnya di dalam kehidupan kita. Molotung pemarsai titanuaing dada nama dok na ditinggal hode bataho di bagasan ngolum. Tapi di situ kita diajari menjadi orang yang percaya seperti Ayub. Di situ kita diajarkan ketika kita menghadapi masalah, di situ kita diajarkan untuk semakin kuat, bukan menjadi orang yang semakin lemah. Ketika kita semakin kuat adalah ketika kita memasrahkan hidup kita kepada Tuhan. Molonunga di dokotu debata, lomo nirohamma Tuhan nasau. Artinya, nunga madabu behita, sian hadirion na merasa lebih kepada titik nadir yang paling rendah. Karena kita bukan siapa-siapa di hadapan Tuhan. Alanido ubahen hamudamang dohot dainang di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Rancangan Tuhan bukanlah rancangan kecelakaan. Di Yeremia 20 ayat 10 sadai didok. Aku mempersiapkan rancangan masa depan. Bukanlah rancangan kecelakaan, tetapi rancangan damai sejahtera. Janji Tuhan adalah iya dan amin. Alanido ubahen diigil sian tonga-tonga ninguluta. Porsea dohita nang pedang taida do peparbuena. Bukankah manusia itu percaya setelah melihat? Alai porsea doho molotung pedang saut do petang yang musonari na ikon dipatulus de batadui. Sabar do peho nang pemaol hirana so tardungduko parngoluanmu. Sabar do peho mai-maima sakap ni debata di bagasan ngolum. Naparpudi
Satia do peho tu debata manang ditutuko dolomone roham. Alaihata ni edeta madok pilit mahanguluani. Asa martua ho dohot pinoparmo sogut. Tuhatama mamasu-masu hita. Tuhatama mangalehon gugo tuhita. Marhiti-hiti hatani di bata sadarion. Unang suhat hasatiaon ni di bata. Holan alani partikian nama sanuaing di ngolum. Manang marsahi peho sonari. Manang marsak peho sonari. Manang hirasodong behepeng musonari. Manang naung di PHK beho siak karejom dohot lana asing alai biring ma pardalanan ni ngolum. Sian nasalpu sahatu partikian nuaing. Naung di buan debata doho tu sakap dohot lomone rohana. Debatado mamuhai ulom jala debatado tong nama baen hapateanna. Amen martangiang mahita. Mauliate ma dihoale Tuhan ala takas tutu dipatulus hodo padanna sinakapamu di tonga-tonga ni parnguluan nami. Di pasu-pasu hodo hami nang pehirana maol na hubulus sami. Nang pehirana tinggak kami. Nang pesipata tarilu nang marsak hami. Nang pe sipata hirana dau hami. Hirana holak sian tonga-tonga ningulu nami. Alai ditogu hodo hami Tuhan. Ditiup hodo tangan nami. Dihuti hodo hami. Alasianido patar idaun nami dakya terlabat asidohot holong niroham di ngulu nami ganup. Aliyamang padan naung pinasahatmu di ngulu nami ganup marsada-sada. Marhite-hite hatam na badiai pahoton ngulu nang hapor siaon nami. Asa takas Tuhan marsinodak kami. Asa takas Tuhan habaoran ni pasu-pasu pami. Ala saluhutna di pardalanan ni ngulu nami martitido. Songon pardalanan ni bangsom. 40 tahun lelengna di topaho marhiti ragam akan namasa. Jala taruli bangsomi di inganan naung pinaradem. Inganan nagok situak niluba dohot susu. Songonido nang hami ali amang pardinggan basa. Dito pahodo hami sian ragam akan nahu ula hami i. Buitol has hami sahat rodi bagasan partikyanon. Nang pardalanan ni huriam. Saluhutna dang ala ni gogo nami. Alai alani asi dohot holong niroham sabing dui na pinadanmu di tonga-tonga ni ngulu nami. Alai Tuhan ajari mahami laho mangulahon. Hobar tunani dokmi. Asahu pakilalo kami padongan yommu di ngulu nami. Asahu baritahok kami Tuhan. Songon naung hujalohami di ngulu nami. Molo huadopi hami hamaolon lehon gogo di hami. Molo di bagasan parsahiton lehon pos niroha di hami. Asa unang ganggu roha nami Tuhan. Diragam ni akan nahubulus sami di ngulu nami. Mauliate ma dihoale Tuhan. Di pasu-pasu hodo ruas ni huriam. Nani lehommu tabbani bilang-bilang ni umur di nasida. Ima paingoton pasunggul ho Tuhan. Paboa di pardalanan ningulu nasida. Hodo na mga ramoti, na madongani, saluhut na ubayan rasi rasa sadarion, boy hami marlas niroha marsaor rap dohot ho.
Mauliate Tuhan molo tabba bilangan ni ruas ni huriam. Anggiat ma lam tabba nang hapor siaon ruas ni huriami manangihon hatam na badiay. Suak songoni Tuhan diaka sakap ni anak dohot boru ni huriam. Nalaho mamuka pardongan sari peoni. Pasu-pasu ma pardongan sari peon nasida. Di partikian gabe rumah tangga nadenggan. Di adopan ni dongan jolma lumobi di adopanmu. Tuhan di tonga-tonga ni bangso dohot negara nami. Sipata mabain biar roha. Alai saluhutna tuhodo hupasat hami. Suak songoni di hamolatehon roha nami Tuhan. Godang ni pasu-pasum disadok nasa parnguluan nami. Diaka anak dohot boru ni huriam. Nama jalahi cita-cita masa depan nasida. Dipatulus hodo Tuhan. Molotung adong dope naso harus sikop di partikian na pasikopom mudui. Dak danak na pinasahatmu dihami Tuhan. Namet meti ibur magudang mai di bagasan pangajarion nasian hatam nabadiay. Nama godangi lehon bisuk nang hapis tanam. Di tonga-tonga ni parsikolaan perkuliahan nasida. Lumobi dia kana sinakapan ni rohan nasida. Di nama jalahi parkarejoan nasida. Di nama jalahi akasirokap ni todi nasida. Homa ali Tuhan napasikopon saluhutna hobartulomo ni roham. Ali amang nabasa huingot hami ma akan tua-tua nami di hatuaon nasida. Tuhan mauliate ala di hatuaon nasida i toktong di lehoko hahi pason di nasida. Lehon matiur ni roha. Lehon ma hatapuda asabui akan tua-tua nami mamudai hami akka ianakonna. Asabui si piopon nami nang pinoparnaganup mardalan hobartulomo ni roham. Perdalanan ni huriam secara khusus huriam HKBP nadong di resort sentosa Tuhan. Dia penalaho si ulahonon nami bahen sangap diguar mumai. Asa anggiat Tuhan lam tabba bilangan ni naporsia. Lam tabba nang gogo ni haporsiaon nami. Dina mangalaka mamulus akka perdalanan ni ngulu nami. Perdosa na goda kami Tuhan sisa dosa nami. Marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami martangia kami Tuhan. Amin. Mari demahita laus tapa punguma piliata.
Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan. Dohot nasa uli basa nama uli utus. Hupasahat hami masian na nilehom mitu hami. Pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasia kami pilihanon. Patibulhon harajaummu di tonga-tonga ni huriam dohot di bortibion. Buhay marohanami marhite hite todim. Asalam hutadahami godang ni si lehon-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmo, say Roma harajaummu, say saud malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon ma tuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami, songo panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami to gihotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamudi bagasan dame, jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, disondakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala asima rohana midaho. Say didopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaorhom madamena tutodim. Amin.